Cześć, jestem na dworcu w Kijowie, na dworcu głównym. Jest tutaj bardzo dużo osób, które uciekają przede wszystkim z takich miejscowości jak Irpień, Bucza, Gostomel, ale też tych okolic. Uciekają albo w kierunku Lwowa, albo bezpośrednio do Polski. Miałem okazję porozmawiać z nimi i pytania, które im zadawałem, dotyczyły między innymi tego, co sądzą o Polsce, jak oceniają tą pomoc, którą dzisiaj niosą Polacy, przyjmując Ukraińców do swoich domów, pomagając na granicy, ale także przyjeżdżając tutaj autobusami z prowiantem, z lekami. I posłuchajcie, co usłyszałem. Te odpowiedzi są naprawdę niektóre wzruszające i łapiące za serce. Co myślisz o Polakach? Jak słyszysz, że ktoś jest z Polski, co myślisz o tym, co Polacy robią? Ми дуже вдячні полякам, ви наші добрі сусіди, і ми дякуємо вам, що ви нас приймаєте. Бо нам більше нема куди їхати. Ну, нашу Україну руйнують, і ми вимушені просто їхати до вас. Дякуємо. Польському народу дякую, кажемо ми, дякуємо за вашу допомогу, за турботу про нас, за те, що приймаєте житлом, їжею, харчами. Вам велике дякую. Вся Україна вам каже. Дякую. Я єдина, хто можу виїхати, тому я виїжджаю к родственникам за границу. Страшно, очень страшно. Все боятся. Мы спали все эти ночи в метро, ну, в бомбоубежище. Я за 2 недели ни разу не спала на кровати. Я спала на полу. Ну, страшно, очень страшно. И если я могу кому-то что-то донести, то пусть, пожалуйста, прекратят эту войну. Пусть закроют небо. Очень много детей и людей просто погибают. Ни за что. Просто ни за что. Это наша земля, и к нам пришли с войной. Мы никому плохо не делали, мы защищаемся. Честно, вот, я хочу, чтобы это закончилось. Потому что я сама доктор, я стоматолог. И люди не могут ни душ принять, ни поесть нормально, ни выспаться. Постоянные тревоги и сирены. Я не знаю, что еще просто сказать, честно. Это ненормально, то, что происходит. Очень страшно. Я хотела бы поблагодарить людей, которые занимаются гуманитарной помощью, которые присылают нам еду, теплые вещи. И также очень хочу поблагодарить тех солдат и военных, которые из других стран к нам приезжают и помогают нашим ребятам. У нас очень много молодых ребят, которые взяли оружие в руки и защищают своих женщин, детей, сестер и матерей, потому что мы себя защитить не можем. Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд номер 130. Шановні пасажири, спасибо вам огромное, что вы нам помогаете. У меня друзья, две мамы с маленькими детьми уехали. Они не спали, они были как раз в окружении под Броварами. Они не спали 3 суток. И они безумно счастливы, безумно благодарны. Они в маленьком городке, я не запомнил название. Но они очень благодарны, говорят, принимают просто очень хорошо. Поэтому спасибо огромное Польше. Наверное, ну, никто так не участвует в судьбе Украины, как Польша сейчас. Спасибо. Help us. Thank you for your help and make love, not war. Well, I'm really grateful to all the people in Poland that help our Ukrainians because we're in really difficult situation now, and I'm very happy that there are our neighbors in other country that can help us so much. Thank you very much. It's a great appreciation about all of actions that are doing now, and that's why we see how close we are to each other.
I think our nations were close during all this time, but now we feel this connection much more, and we are so thankful to your country and your government. So I wanted to say that I'm from Crimea, and now we are going to Lviv region, and I'm really hope that very soon Crimea become Ukrainian. Ну, я вважаю, що ми дуже близькі, ми дуже схожі. У мене особисто син в Польщі. Ну, він ще раніше поїхав, але я вирішила поки що тут залишатися, тому що я знаю, що я тут поки потрібна. Але ну, я відчуваю, що ми якби, ну, дуже близькі, ми вдячні. I think Poland makes a lot, really. We don't know exactly how much, because we were in Kyiv for 2 weeks, but we know that a lot of people go abroad to Poland, and my friend go to Poland, and you are our closest neighbor, so really you made a lot for us now. Yeah. Чесно сказати, я не думала, що поляки нам так допоможуть. На даний момент я дуже вдячна полякам, і я надію, що в нас вийде зараз туди поїхати. Я розумію, що у вас там зараз також наших людей дуже багато, але надію, що все-таки вийде нам туди потрапити, тому що ви допомагаєте дуже сильно. І за це ми вам дуже сильно вдячні. Ніхто не думав, що Польща нам колись так допоможе. Дуже вам дякую за це. Thank you so much for supporting us. It's very important here, as you see. Thank you.